Warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratina bil mustafa rasulullah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa alihi wa azwajihi wa alihi tayyibin al-tahirin al-kiram. Summa ila rajali ashabi sallallahu alaihi wasallam khususan li'ara khulafai rasyidin sayyidina Abu Bakr Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Utsman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Summa ila rajali awliya'illahi ta'ala khususan li'ara sayyidina Syaikhul Qadir Jilani Sahibul karamah fitin wa tinul akhirah. Summa ila ra'i jami'i ulati sa'ad khususan lirasa syarif hidayatillah Sunan Gunung Jatuh Syamil Famijan wa Kusakan Cirebon wa usuli wa furu'i. Summa ila ra'i jami'i masing-masing oleh ma'asamina waliman ajaza'una ila khususan li'arrohi wa asyari kalimu Ustadina alhamdulillah kabul Mustafa Ba Musyafa Marun Yasin Gatamak Yaj'ad Marun Yaji Humaytun Irfan Yaji Imran Khamaytun Irfan Yaji Allah Ruki Hajirfan Ahmad Sahul Isan Rijal Baban Masuk Rijal Rijal Masamatun Terbiyamatun Kubra Yaji Ahmadun Kudus Wakai Haji Ahmad Imran Asingat Al-Fatih Musurahim Suasana salihrohim al-jihad kitab Syekh al-Batan wa Rasulullah Bismillahirrahmanirrahim wa mahatina wa ajadadina wa jadatina husn sahirohi Umina senati sam'amina sajibin Ida farida bintika sarwa sulim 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 salim Sualil qadha'i hawaijina wa qasina salihah wa taisir maradatina wa tadidina susuan litasir ulumina fi'am muraka bibarakati wa karamati wa bihaqi wa fadhaibati wa asrari suratil fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala jami'i ummatihi ajma'in. Faqala musanifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Idh qala ing dalem nalikane dawuh lahu maring Nabi Ibrahim sapa sing dawuh rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim. Ingatlah ketika Tuhannya Nabi Ibrahim berkata kepadanya inda istidlalihi ing dalam nalika luruh dalil Nabi Ibrahim luruh dalil bil kawakib kelawan pira-pira lintang wal qamari lan rembulan wa syamsi lan srengenge wa itla'ihi lan ningaline Nabi Ibrahim amaratil hudusi ing pira-pira tanda-tandane perkara kang anyar fiha ing dalam kawakib wal qamar ilang
Jadi ingatlah ketika Tuhannya Ibrahim berkata kepada Nabi Ibrahim. Kapan berkatanya? Ketika Nabi Ibrahim ingin mencari tahu siapa pangeran kita, Tuhan saya itu siapa. Sehingga Nabi Ibrahim keluar dari rumahnya menuju sebuah tempat. Di sana Nabi Ibrahim melihat kemudian matahari mentongol. Pikirnya Nabi Ibrahim, jangan-jangan inilah Tuhan saya, Tuhan yang menciptakan alam semesta. Kenapa? Karena rupanya lebih gede daripada kita, wujudnya lebih gede daripada alam semesta. Maka inilah Tuhan saya. Akhirnya dititeni. Ternyata wayahnya sore, srengenge suruh. Nabi Ibrahim bingung maning, masa kok pangeran orang langgeng? Kalau pangeran orang langgeng hilang berarti tidak ada. Jadi kan ya. Jadi Tuhan itu harusnya selalu ada. Sebab kalau Tuhan itu tidak pada akhirnya tidak ada, berarti itu tidak langgeng. Kalau tidak langgeng, tidak mungkin dia kekal. Jadi Tuhan itu harus kekal, selama-lamanya harus ada. Dan harus kodim, sebelumnya harus ada. Jadi Tuhan itu tidak ada awalnya dan tidak ada akhirnya. Nah itu harusnya begitu. Bukan, ini duduk Tuhan. Akhirnya nongol mandi bulan. Jangan-jangan ini nih Tuhan saya. Ya kan? Gede. Maksud itu bintangnya cilik-cilik. Ada antara bintang-bintang di langit yang panggedenya adalah bulan. Wah, jangan-jangan ini nih Tuhan saya. Karena apa? Panggedenya. Kan gitu ya. Jadi bulan itu selalu lebih kelihatan daripada bintang-bintang. Maka carilah engkau gadis bagaikan rembulan yang selalu kelihatan. Ngono, Gus. Ya. Ajar rebutan. Ini maukah? Itu begitu. Ternyata bulan pun hilang ketika di waktu pagi. Maka ini bukan Tuhan. Di tengah kegalauan seperti itu, izqala lahu rabbuhu. Maka Tuhannya Nabi Ibrahim kemudian berkata, kapan terjadinya Nabi Ibrahim itu mencari Tuhan dengan melihat srengenge bulan, wa dzalika utai mengkono kejadian istidlalihi iku qabla nubuwati ing dalam sadurunge diangkat Nabi Ibrahim, wa qabla bulughi lan ing dalam sadurunge balik. Wa dzalika utai mengkono istidlalihi iku hina kharaja ing dalam nalikane metu sapa Nabi Ibrahim metu minas sarabi saking tanah lembu. Primen dari Gusti Allah Tuhannya Nabi Ibrahim berkata, aslim Ibrahim, aslim. Masuk Islamlah kamu, Islamlah kamu. Aifasi tegese nama nasirofi makalah tika ing dalam pengucap ira wakul lan ucap sira Ibrahim la ilaha illallah. Ya dulu anak Muhammad coy, Nabi Ibrahim je. Buru-buru baik apa betul dia. Nabi Ibrahim srengenge duduk bukan Tuhan. Terus bulan bukan Tuhan, bintang bukan Tuhan. Kalau ini bagaimana? Maka kemudian Tuhannya Nabi Ibrahim yang menciptakan alam. Nabi Ibrahim berarti itu Tuhan. Yang Tuhan adalah yang menciptakan srengenge, yang menciptakan bulan dan yang menciptakan. Siapa itu? Aslim. Masuklah kamu Islam dengan selalu berkata la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ketika Nabi Ibrahim diperintah aslim masuk Islam, qala dawuh sapa Nabi Ibrahim, aslamtu masuk Islam ingsun, pasrah ingsun li rabbil alamin maring pangerane sekabehane alam. Itu jadi hebatnya Nabi Ibrahim, setiap diperintah oleh Allah ku apa langsung orang mikir maning orang.
Ya, ini ya ciri-ciri orang sukses tuh begitu. Setiap ada kesempatan ambil, ada kesempatan ambil. Waktu Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim itu adalah contoh orang yang sukses dunia akhirat. Dunianya dia menjadi imaman linnas, menjadi pemimpin, menjadi anutan manusia. Di akhiratnya laminas solihin. Dia ditempatkan di surganya Allah bersama orang-orang yang soleh. Bahkan keturunannya Nabi Ibrahim menjadi keturunan yang menjadi rasul, menjadi nabi, bahkan menjadi raja-raja yang soleh-soleh. Ini keturunan Nabi Ibrahim. Maka patut dicontoh itu Nabi Ibrahim. Salah satu akhlak Nabi Ibrahim adalah ketika diperintah oleh Allah selalu siap. Ibrahim sunat tanpa berpikir, bila tafrik langsung. Nah ini aslim, pasrahlah kamu Ibrahim, masuk Islam kamu Ibrahim, langsung aslam tuh saya masuk Islam, pasrah li Rabbil Alamin, kepada Tuhan sekalian. Wah ya kalau ada orang mikir mana dah, beda kalau jahit sukike ngecor kukur 10 menit terus ya, baru mikir. Mau mikir beli mau apa sih lamun engko besi mingguan, wah kabur teka Belanda. Itu Nabi Ibrahim langsung Wayu qalulan dan ucapakan qala dawuh sop dawuh maring Nabi Ibrahim sapa rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim hina ing dalam sumangsane ngajak sapa Nabi Ibrahim kaumahu ing kaum Nabi Ibrahim ila tauhid marang agama tauhid aslim masrah kana sira ay akhlis tegese ikhlas kana sira dinaka ing agama ira wa amalakalan ing amal ira kamu beragama harus ikhlas, kamu beramal harus ikhlas lillahi karena Allah. Qala dawu sapa Ibrahim aslamtu ikhlas sapa ingsun ay akhlas tegese ikhlas sapa ingsun dini ing agama ingsun wa amal dan amal ingsun ikhlas lillahi karena Allah Rabbil alamin kang ngarane alam kabeh. Nabi Ibrahim diperintah untuk ikhlas beragama dan ikhlas beramal. Wa yuqalan dan ucapaken qala dawuh lahu marang Nabi Ibrahim sapa rabbuhu pangeran Ibrahim hina ulqiya dalam nalikane dibuang sapa Nabi Ibrahim binari dalam neraka. Nabi Ibrahim diomongin nang Gusti Allah asli pasrah hasiran nafsa ka ing awak ira ila yang marang ingsun dari Gusti Allah. Qala maka dawuh sapa Nabi Ibrahim aslamtu nafsi pasrah ingsun nafsi ing awak ingsun sun pasrah lillahi marang Allah Rabbil alamin kang mengerani sekabehane alam. Jadi ketika diperintah oleh Allah harus pasrah dan harus ikhlas. Ini dibuktikan oleh Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim mau dibuang oleh Raja Namrus, ya dibakar oleh Raja Namrus, Nabi Ibrahim diperintah oleh Allah supaya pasrah dan supaya ikhlas. Akhirnya apa? Nabi Ibrahim pasrah dan ikhlas. Ternyata fawatu Nabi Ibrahim dawuh fawatu nyerahaken masrahaken sapa ingsun amri perkara ingsun ilahi marang Gusti Allah wa mun hukiman teman-teman dinyatakan apa zalika mengkonon fawatu pasrah hai senjasa segera orang alat cukup sapa Ibrahim bi ahadin kalau seorang minal malaikat saking malaikat hina ulqiya nalika dan buang sapa Nabi Ibrahim finari ing dalam neraka. Jadi mana-mana kita itu ikhlas pasrah kepada Allah dalam mengerjakan perintah-perintah Allah, maka Allah akan memberikan pertolongannya. Contohnya Nabi Ibrahim ditaleni, dibuang, dibakar, geni. Nabi Ibrahim diperintah nang Allah mengkon pasrah. Ya wis. Jadi fawat wis kita pasrah ning Gusti Allah. Arep mati-mati ya, arep urip-urip. Dan ternyata wahukika dibuktikan oleh Allah Nabi Ibrahim karena kepasrahannya Nabi Ibrahim diselamatkan. Ketika Nabi Ibrahim diperintah untuk menyembelih anaknya Nabi Ismail, Nabi Ibrahim pasrah bahwa ini perintah kudu dikerjakan walaupun hatinya berat menangis
karena anak yang disembelih tapi pasrah kepada Gusti Allah, maka kemudian Gusti Allah membuktikan bahwa Nabi Ismail itu kemudian diganti oleh Allah dengan seekor domba dan diselamatkan oleh Allah. Nah ini makanya yang kudu pasrah jahil. Wa wasolan wasiat sapa nabi wa wasolan wasiat wa qara'alan maca sapa Nafi wa Ibnu Amir lan Imam Ibnu Amir masewa awso karo lafal awso bi hamzatin kelawan ana hamzah maftuhatin kang maca fathah qabla wa sadurunge wawu sakinatin kang mati biha kelawan pasrah ai bi isbahil millati kelawan anut agama Gusti Allah. Sapa sing wasiat Ibrahim Nabi Ibrahim bani ing pira-pira anak Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim mengajari anaknya, berwasiat kepada anaknya, belajari ngajari guru kini anaknya. Wa kanulan ono sapa anak Nabi Ibrahim iku samaniatan ana wulu iku samaniatan ana wulu anake Nabi Ibrahim ana wulu siji Ismail arane Ismail wa huwa Ismail iku awwalu auladihi kawitane piro-piro anake Nabi Ibrahim. Jadi anak pertama Nabi Ibrahim adalah Ismail. Wa ummuhu utai emboke Nabi Ismail iku Hajar Siti Hajar al-Qibtiyah tukang bangsa Qibti. Nomor lorone wa Ishaq Nabi Ishaq wa ummuhu utawi ibune Nabi Ishaq iku Sarah Siti Sarah wal baqiyatu utawi anak kang sejene wa hum utawi baqiyah iku Mudan arane Mudan wa Mudin arane Mudin Mudin bukan Pudin ya. Jadi anaknya wolu siji Ismail loro Ishaq telu Mudan papat Mudin lima Yaksan dan enam Zamron pitu Asbaq. Ada Asbaq itu anak ibu Nabi Ibrahim. Walu syuh umuhum utawi anake umuhum utawi ibune sing tenepian iku Konturah arane Kontur al-Kan'aniyah tukang bangsa Kan'aniyah tajawaja ngawin ha ing Konturah sapa Ibrahim Nabi Ibrahim pada wafati Sarah ing dalam sawise wafate Siti Sarah. Ngono lho. Dari Nabi Ibrahim ngawin Konturah sote sawise rabiye Siti Sarah lu meninggal. Bakar rabi masih ada sih yang ngawin lu bisa mono rabi aja lemah nih rabu jahit tuh Nabi berabi kanjeng Nabi Muhammad itu rabinya siji Siti Khadijah ya rabi kira siji Siti Khadijah nembe sawise Siti Khadijah meninggal ngawin si Aisyah ngawin kuon ngawin konon dan ngawin itu dasarnya duduk apa dasarnya adalah pertimbangan dakwah. Nabi Muhammad ya saya kudu kaya dan Nabi Muhammad dipit bakal didurung ya wis lah siji memang jahit tidak ganti-ganti lawannya ya yo Nabi Ibrahim mengajari misi Nabi Ibrahim mengajari anak-anaknya wa Yaqubu bis ana sing baca wa Yaqubu wa Yaquba wal asyhar utawi kaul kang luwih masyhur iku anahu satun lafal Yaqub iku ma'tufun dan atafakan ala Ibrahim ing atase lafal Ibrahim wa Yaqub wa yajuzulan menang apa kono anane lafal Yaqub iku mubtada dari mubtada mahdhufal khabari kang den buang khabare wal makna utamana iku ana Yaqub basatan Nabi Yaqub iku wasiat sapa Nabi Yaqub ka wasiat Ibrahim kaya wasiat Nabi Ibrahim
wa quri alan den waca binasa kelawan nasab alfan hal dari ataf ala bani ingatase lafad bani wal mana uta manane iku wasiat biha ing ittiba'ul milah sapa Ibrahim Nabi Ibrahim banihi ing anak-anak Nabi Ibrahim wa nafilatahu lan ing putu Nabi Ibrahim rupane Yakub iya Nabi Yakub. Jadi Nabi Yakub itu putune Nabi Ibrahim. Ya bani yadu hai pira-pira anak ingsun huwa utila fajabani ku ala maring kaul ing atas sayyidong kaul dal basin dalam pendapat ulama Basrah wa muta'ala kulan ay huwa lapan bani kumutal gantungakan biwasok lawan lapan wasok dal kufina dalam pendapat ulama Kufah anau karena sada lapan bani iku fi ma'nal qaul dalam makna kaul inna allaha sadamna Gusti Allah iku safa milih sapa Gusti Allah ayakhtara tegese milih sapa Gusti Allah lakum kadue rokabe ajine agama aidinal Islam tegese agama Islam alladzi huwa kamat agama Islam iku sifatul adni bersih itu agama falan tamutunna maka aja mati temenan sira ila wa antum amin hal sira iku muslimuna agama Islam. Allah sudah memilihkan bagi kamu agama yang suci yaitu agama Islam. Maka janganlah kamu mati kecuali dalam memeluk agama Islam. Ayat fasbitu tegese netepana sapa sira alal Islam ing atas agama Islam hatta tamutu sehingga mati sapa sira muslimina halim Islam mukhlisina hal ikhlas lahu karana Allah bitauhid kelawan tauhidakan Allah wal ibadah marang Allah ruya dan ceritakan anal yahuda samana Yahudi qalu iku pada dawuh sapa Yahudi li Rasulillah marang kanjeng Rasul alasta ana tawu sapa Muhammad iku alasta anata orang ana sapa Muhammad iku talamu baru sapa Muhammad ana Yakub Nabi Yakub iku also wasiat sapa Nabi Yakub bani ing pira-pira anak Nabi Yakub bil Yahudiyati kelawan nglakoni agama Yahudi yauma mata ing dalam dina wafate Nabi Yakub panasal maka temurun apa hadil ayat fil ayat an kuntum apa ta ana sapa sira kabeh syuhada pira-pira wong kang nyakseni ay kuntum ana ta ana sapa sira kabeh ya masyarul Yahudi wong Yahudi iku hadira wong kang hadir wong kang hadir hadara ing dalem nalikane hadir Yakub baik Nabi Yakub apa al mautu mati Bimada ing apa ta'asa wasiat Nabi Yakub bani ing anak Nabi Yakub bil Yahudiyah tiklawan lakon agama Yahudi awil Islam lakon agama Islam ay hadara tegese hadir ing Nabi Yakub apa asbabul mauti kira-kira sebab mati ilqalain dalam nalikane dawuh sapa Nabi Yakub libani marang anak Nabi Yakub ma ing apa ta'buduna padanya sapa sira kabeh mimbadi dalam sawise ingsun ayasai ing endi perkara ta'buduna sapa sira kabeh ho ing syai pada mau dalam sawise matine ingsun qalu pada dawuh sapa anak-anak Nabi Yakub na'budu nyembah ingsun ilahaka ing pangerane ira wa ilaha aba ikalan ing pangerane pira-pira bapak ira rupane Ibrahim Nabi Ibrahim wa Ismail Nabi Ismail wa Ishaq Nabi Ishaq ilahan rupane pangeran wahidan kang siji wa nanutai kita lahu marang pangeran siji iku muslimun pada Islam ay makurna tegasan barakan bila ibadat iklan ibadah wa tauhid lan kelawan tauhid. Jadi Nabi Ibrahim itu nih harus ditiru ya, intinya Nabi Ibrahim alaihi salam selalu melaksanakan perintah Allah itu tanpa berpikir, tanpa dipertimbangkan orang diengko-engko. Begitu diperintahkan, laksanakan. Diperintahkan, laksanakan. Konon
Bang Jahid adzan subuh 41 siap. Sukiki adzan. Sukiki mana? Adzan. Terus sampai 41 kali. Konon. Allah Jahid adzan. Numpang kita adzan kok usah turu bae dah. Ya kita mah salat di Mekah Jahid. Kayak baik. Nah ya. Ya jangan mikir uang, pokoknya kita kerjakan, jangan mikir uang. Perintah kerjakan. Setelah Nabi Ibrahim itu setiap diperintah oleh Allah dikerjakan, kemudian beliau berdoa kepada Allah. Apa doanya? Supaya amal ibadah perintah Allah yang baru saja dikerjakan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun kita tak sembahyang doa, yang pertama doanya adalah supaya sholat kita diterima nang Gusti Allah. Seharusnya kita puasa, maka berdoalah supaya puasa kita diterima oleh Allah. Seharusnya kita wirid dzikir, berdoalah supaya ibadah dzikir kita diterima nang Gusti Allah. Sawise mendoakan ibadahnya diterima, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kemudian mendoakan anak-anaknya, mendoakan anak-anaknya, mendoakan keturunannya. Nabi Ibrahim konon dari dalam tas sholat, tas melaksanakan perintah Allah, melaksanakan ibadah perlu berdoa supaya ibadahnya diterima oleh Allah, dan berdoa supaya anak-anaknya, keturunannya menjadi anak dan keturunan yang soleh solehah. Konon terus yang berkecukupan, terus yang sukses, terus sing aduh karo maksiat, aduh karo belai, aduh karo ujian cobaan sing hinakan. Itu Nabi Ibrahim. Sawise melaksanakan perintah, berdoa supaya ibadahnya diterima, mendoakan anak putunya, orang cukup mengkonon. Nabi Ibrahim ngajari anak-anaknya supaya ibadah di Gusti Allah. Wawaso idqala demo wawaso berwasiat Nabi Ibrahim berwasiat mengajari anak-anaknya ya supaya mengenal Allah, supaya beribadah kepada Allah. Jadi didongakaken kon bagja dunia bagja akhirat. Orang wis cukup doa bae tuli anak-anaknya diumbar, beli, diuruki. Menang ngaji iraku, ayo bacaki. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Beli bisa aja si Pak Ustaz priben. Titipakan di Pak Ustaz di Kang Khairuddin. Aedoy. Titip anak kulali wurukana agama, wurukana ngaji konon. Terus harus dititipakan wong tuae menembe konon orang, wong tuanya kontrol. Nah, ira mau ngaji beli ngaji cepat diuruki nasapa nang Kang Khairuddin. Ngaji apa nang? Ya ngaji anu Pak Kili paling nomor 12. Coba baca nang nomor 12. Coca-Cola Fanta Saparitetan Batal. Masya Allah, anak kita pintar-pintar. Oke kita kaido, alhamdulillah anak kita jadi ngaji. Pintar, bengi-bengi ngaji pak. Ki udah deh surya bungkus, alhamdulillah. Aduh, idol udah surya sedot kopi ki idol sakresek kopi, masya Allah. Pokok dikit anak kesampean ngaji, priben Coca-Cola Fanta, astagfirullahaladzim. Itu kan begitu ya, masya Allah. Ya dikontrol takonilah. Ya pokoknya masa mau ngaji nang iya Pak ya yakin be ya sebagai orang takon. Jadi bareng-bareng mendidik ya, sing duwe ilmu mendidik, sing duwe anak ngontrol supaya Nabi Ibrahim merintahkan anaknya supaya memahami agama, menyembah Gusti Allah dan menjadi anak-anak yang
berkualitas. Bahkan Nabi Yakub sendiri karena pada saat Kanjeng Nabi di Madinah, ya Kanjeng Nabi di Madinah menceritakan bahwa saya ini adalah membawa agama Islam. Agama Islam adalah agama yang dulu disebarkan oleh Nabi Ibrahim dan anak-anaknya. Orang Yahudi ku protes, Kanjeng Nabi Muhammad, apa ente beli urut? Anake putuwe Nabi Ibrahim sing aran Yakub iku wasiat ning anak-anake kongkon nglakoni agama Yahudi. Duduk kan kongkon nglakoni agama Islam. Maka dijawab oleh Gusti Allah, angkuntum syuhada. Emang ente weruh Yahudi? Ente weruh ketika meninggalnya Nabi Yakub sebelum meninggalnya wasiat supaya anak-anaknya kongkon beragama Yahudi. Ente weruh ta? Hadir ta waktu Nabi Yakub meninggal? Ente weruh dari mana? Pukul dari Gusti Allah yang jelas. Dari Gusti Allah wasot, Ibrahim berwasiat kepada anak-anaknya, Nabi Yakub juga berwasiat kepada anak-anaknya supaya menyembah Allah, supaya memahami Islam, supaya berpegang teguh dengan Islam. Bahkan wala tamutunna illa wa antum muslimun, janganlah kalian wahai anak-anakku mati dalam keadaan orang Islam. Aja sampai, ya kan? Mau asep, sholat duhur sep, kuman bala sukiki, durung ke umurnya tekan sukiki misalnya, berarti ini mati dalam keadaan Islam ini kan? Karena mati dalam keadaan bermaksiat, meninggalkan perintahnya Gusti Allah. Kalau dari pribadi, ya harusnya mati dalam keadaan beribadah kepada Gusti Allah. Sebab ada ceritanya mengenai anak kakange, anak adie, ya kakange ning dhuwur ning tingkat ibadah, awan bunga asuk sore sembahyang puasa zikir, maca Quran sembahyang puasa seumur-umur. Ya. Adie dina sor maksiat, esuk mabuk awan, mabuk sore, mabuk wadon kontak-kantik terus. Itu begini, ning dhuwur. Ibarat lamun diukur kakange meng surga, kakaknya ibarat diukur kakak kali setindak mati kali mati mah langsung surga. Lah adie sini sor maksiat bae lamun diukur kamu neraka kali setindak mati manjing neraka langsung cuman kakaknya sini dhuwur sedurunge mati bos sedurunge mati ibadah bae sing cilik melek ibadah durung pernah rasane mabuk mikir iku adiare ane ngesor mabuk wae kaya enak temen ya rasanya anggur weruh asokna weruh terus apa sih weruh kabeh wadon sebelum murah saya mungkin sing bugang kan sing irang kan sing pengsek kan sing weruh kabeh ori redang beli ibadah wae jajal sia jajal arep delem mingsor meluan setitik wis sederet tapi weruh rasae deh kaget tobat jadi ibadah maning kakaknya lu dua pikiran konon dhuwur lu. Adie sing ngesor pada dua pikiran konon. Reangnya urip seumur-umur. Ngaji ora sok, ibadah ora sok, amal ora sok, maksiat mau ini baru Gusti Allah maksiat bae. Aduh, lamun mati yang manjing neraka pacake. Bedi. Karepan belajar ngaji alif bukan bela ngaji alif batas saja tuli mati surga bukan takon ane kakak. Ari yang tukang maksiat rad oleh hidayah pengen belajar bener manek arep tingkat kakak lagi bener pengen meluan jajal beli bener setitik sadolet sing kene mudun ya sing kene manek tabrakan pada mati ya mati kabeh sing mancing surga ternyata adie sing mancing neraka ternyata kakaknya. Jadi ujung-ujungnya selamat ora kita lo ning akhir hayat husnul khotimah. Mula kita nembe ibadah semene aja sokat moyoki wong sing durung ibadah. Bokat kan lah bokat bayar mati ibadah. Wah wis milik mungkar
Tapi sing ora ibadah aja ngaru-ngaru. Sira ngaji bae wae mati ngaji priben. Lah, ya aja konon. Ya. Sing ora ibadah moyo ke sing ibadah beda dong tentu swargane. Sing ibadah beda tentu kok sih. Nah, jadi jelas orang kena saling moyo. Tetapi kita berdoa Gusti Allah. Istiqomah ibadah. Malah dari musbah itu sing paling enak buatku kita selalu mempersiapkan diri untuk mengerjakan kebaikan selanjutnya. Konon malam Rebo alhamdulillah bisa ngaji. Padahal awalnya pegel, matanya ngantuk, wetenge kemplong ora sih. Tapi ngaji pengen ngaji. Sapa baru lagi ngaji kita mati husnul khotimah surga jaminannya orang. Wis berangkat haji mikir ya Allah kapan mana di neraka ya Allah. Pengen mangkat mana? Kapan mana di neraka? Pengen mangkat mana? Kalau sedulur di neraka mati, maka orang ini mati lagi ngenteni ibadah ya rupanya ngaji di neraka lo. Maka orang seperti ini pun mudah-mudahan husnul khotimah. Sing jelas kudu kencang pancet kita ning kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. La syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.